Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi. Muri kumwe na Nina Iradukunda. Ndabahaye mwiriwe n'ikaze abakunzi ba BBC Gahuzamiryango. Izi ni ingingo z'amakuru yo ku munsi wa mbere itariki 29 z'ukwicenda mu 2025. Abashingwamanza bakabuga Felicien akekwaho ivyaha vya genocide mu Rwanda baracarondera igihugu co mwakira inyuma yuko kuva mu 2023 yasabe kuzofungurwa vyifata kibanza kumvo z'ubugwayi. Leta ya Kenya ivuga ko ubuserukizi bwayo i Moscow bwarokoye bunasubiza mu gihugu c'amavukiro abanyagihugu bayo batatu bari baragurishijwe mu Burusiya. Itohoza ishigikiwe na ONU rivuga ko ryabonye ibimenyetso vy'uko ingabo za Birmania zasubirije uducimbiri n'amazu y'abarohingya yasambuwe nazo mu ntara ya Rakhine muri Myanmar n'ibikorwa remezo vya gisirikare. Tubafitiye n'ikiganiro c'inkino, aya makuru ayobowe na Jacques Nitegeka. Amakuru ku buryo burambuye tuyahere mu Rwanda ariko tuyafatiye ngaha i Buraya. Mu 2023 senere mpuzamakungu mpanavyaha ya ONU igisata cashinzwe kuburanisha imanza zasigajwe na sentare mpuzamakungu mpanavyaha yashiriyeho u Rwanda categetse ko Felicien Kabuga afungurwa vy'imfata kibanza gushika igihe kitazwi mu rubanza yakurikiranwaho uruhara muri genocide yo mu Rwanda. Iyo sentare yafashe iyo ngingo yo kurekura Felicien Kabuga afungiwe irahe kumvo z'amagara. Kuva ico gihe umuryango wiwe hamwe n'abamwunganira mu mategeko bararondeye igihugu co mwakira niyarekugwa, ariko gushika ubu nta na kimwe cari bwavyemere. Ubushinjacaha buheruka gushikiriza ubusabe bw'uko yorongikwa mu Rwanda bukavuga ko ico gihugu citeguye kumwakira kandi ko uburenganzira bwiwe buzokubahirizwa. Twashatse kumenya ico abashingwa manza biwe bariko barakora, maze mvugana na Emmanuel Artite atangura mbwira ko bakiriko bararondera igihugu yojamwo kuko Kabuga adashaka kuja mu Rwanda. Nous avons commencé à chercher. Twatangiye gushaka ahantu yaba ari yisanzuye mu gihe yaba arekuwe by'agateganyo. Ntabwo ari ibintu byoroshye kubera impamvu zitandukanye, ariko twasabye abategetsi b'ibihugu byinshi kandi turi mu biganiro na bamwe muri abo bategetsi. U Rwanda rwaremeye kwakira Felicien Kabuga mu gihe yofungurwa. Murivuga kwiki? Le procureur, comme vous savez, a demandé récemment à ce que Felicien Kabuga... Umushinjacyaha aherutse gusaba ko Kabuga yakoherezwa mu Rwanda, naho twe tukaba tutabishyigikiye. Ni kuki tubirwanya? Icya mbere ni uko ubuzima bwa Kabuga butamwemerera kujya mu Rwanda. Icya kabiri ni uko atashobora kuvurwa uko bikwiye mu Rwanda. U Rwanda ntirufite ubushobozi bw'ubuvuzi bumeze nk'ubw'ibihugu by'Uburayi. Dispose d'un système médical équivalent aux systèmes médicaux des pays européens. Troisièmement, icya gatatu ni uko u Rwanda rudafite ubutabera bwigenga. Uburenganzira bwa Kabuga ntibwaba bwizewe, nta cyizere cy'uko uburenganzira bwe bwarengerwa. Icya kane ni uko umutekano we utaba wizewe. Parce que sa sécurité ne pourrait pas être préservée. Nta kitubwira ko ibintu bitahindura isura biba bibi. Kubera izo mpamvu zose ntibishoboka ko Kabuga ajyanwa mu Rwanda, ntibishoboka rwose. Aille au Rwanda, ce n'est tout simplement pas concevable. Birazwi ko Bwana Kabuga agwaye kubera imyaka yiwe, ariko u Rwanda rwaremeye kumwakira. Mushingira kuki kuvuga ko u Rwanda rudashobora kumwizeza ubutungane n'umutekano? Le Rwanda fait l'objet d'un certain nombre de rapports. Raporo zitandukanye za Loni ntiheruka zishinja ubutegetsi bw'u Rwanda kuba ku butaka bwa Kongo. Abayobozi ba Loni bagasaba ko ingabo z'u Rwanda ziva ku butaka bwa Kongo. Hari bamwe mu bategetsi b'u Rwanda bashyizwe ku rutonde rw'abantu bakekwaho kuba barakoze ibyaha
urwego rw'ubutabera mu Rwanda ntirwigenga. Birahagije gusa kureba nk'ibyegeranyo by'imiryango mpuzamahanga ndetse n'imiryango ikomeye irengera ikiremwamuntu. Ni igihugu bigaragara ko uburenganzira bwa Felicien Kabuga budashobora kubahirizwa. C'est un pays où les droits de Félicien Kabuga ne pourraient pas être garantis. Ku Rwanda rwemeye ko atahukanwa mu gihugu c'amavukiro aho bikikwa ko yakoreye ivyaha. Hari ico bihindura mu migendekere y'urubanza aregwamwo? Il n'a pas commis de crime parce que c'est nta byaha yakoze kuko aracyari umuntu ugifatwa nk'umwere kugeza igihe azahamwa n'ibyaha ku buryo ndakuka ubu aracyafatwa nk'umwere. Icya kabiri, ikibazo si icy'uko yaburanishwa cyangwa ataburanishwa mu Rwanda. Ntashobora kuburanishwa ku byaha nk'ibyo yari akurikiranyweho. Ntashobora kuburanishirizwa mu Rwanda mu gihe ari urwego mpuzamahanga rwasanze agomba kurekurwa. Icya gatatu, kuba u Rwanda ruvuga ko rumushaka sibyo bivuga ko agomba kujyanwayo. Nk'uko nakubwiye, ni ngombwa ko habaho kwizezwa ko uburenganzira n'umutekano bye byubahirizwa. Agomba kuvurwa neza. Ibyo byose ntibishobora gukorwa mu Rwanda, kandi na Kabuga ntiyifuza kujyanwayo. Ibyo byose bisobanuye ko igitekerezo cyo kumujyana mu Rwanda tugomba kukibagirwa. tout ça fait que l'option Rwanda, il faut l'oublier. Ubuzima bwa Kabuga bumeze gute ko n'ubagifunzwe? Sa santé, Ubuzima bwe ntibumeze neza. Nk'uko mubizi, arakuze kandi ararwaye. Niyo mpamvu agomba kuba ari ahantu hateye imbere cyane ku buryo ashobora guhabwa ubuvuzi bwiza bushoboka. de manière possible. Uwo yari Emmanuel Atite, umwe mu bashingwamanza ba Felicien Kabuga. Twandanyiriza amakuru yacu mu karere k'ibiyaga binini. Leta ya Kenya ivuga ko ubuserukizi bwayo i Moscow bwarokoye bunasubiza mu gihugu c'amamuko abanyagihugu bayo batatu bari bagurishijwe mu Burusiya. Ivyo bije inyuma y'indwi imwe ubushikiranganje bw'ubanye n'amakungu buvuze ko buriko burakurikirana amakuru y'abanyakenya benshi bavuga ko binjijwe ku nguvu mu gisirikare c'u Burusiya hanyuma bagafatwa nk'imfungwa z'intambara muri Ukraine. Ni inkuru ya Akisa Wandira muva mw'ijwi rya Jacques Niyitegeka. Mu itangazo ryashyizwe ku mbuga nkoranyambaga, umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yavuze ko abagabo babiri n'umugore umwe ubu bafite umutekano kandi ko bari mu nzira berekeza mu miryango yabo. Ibi bitangajwe nyuma y'igikorwa cy'inzego zishinzwe umutekano i Nairobi mu mpera z'icyumweru gishize, aho abategetsi bavuga ko havumbuwe icyo bakeka ko ari ishyirahamwe ry'udutsiko twungukira mu kwizeza abanyakenya utuzi twiza cyane Moscow, ariko bagerayo bakinjizwa ku ngufu mu gisirikare cy'Uburusiya gihita kibohereza ku rugamba imbere mu ntambara muri Ukraine. Iki kibazo cyamenyekanye cyane nyuma yaho igisirikare cya Ukraine gishyiriye ahagaragara video y'umukinnyi ngororangingo w'umunyakenya wavuze ko yabeshywe maze akinjizwa mu mayeri mu gisirikare cy'Uburusiya warimo atakamba asaba gusubizwa mu gihugu cye. Iyo yari inkuru ya Akisa Wangira mwako muva mw'ijwi rya Jacques Niyitegeka. Ni saa 11:37 muri studio za BBC i London, saa 11:37 nyene mu Rwanda no mu Burundi. Amakuru yacu arabandanya nyuma y'akaruhuko gato. BBC yamenye ko umukuru udandazwa bw'imibonano mpuzabitsina itesha agaciro yikitse mu kiza mu gukoresha abagore ba mikoro make mu bice bitunze bya Dubai ari mu mwegi polisi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Charles Abi Mwesigwa yamenyekanye mu matohoza ya vuba ya BBC nk'urongoye ugo rufatangane yafashwe video ariko abwira umunyamakuru yakora yiyoberanije ko yashobora kumuha abagore bo kujana mu biteramo by'imibonano mpuzabitsina ku giciro gihera ku gihumbi $100. Ni inkuru yo ku rubuga rwacu rwa internet muva mw'ijwi rya Mark Niyitegeka. Ntibiramenyekana ivyaha nimba bihari. Mwesigwa yagirizwa muri Emirati Arabu Unite kandi abategetsi muri ico gihugu nta kintu baramenyesha ku mugaragaro ku bijanye n'iryo fatwa. Ariko ikigo c'abashingwamanza ci Dubai BBC yabajije cavuze ko gifise amakuru yemeza ko Mwesigwa ari mu minwe y'igipolisi mu ibohero rikuru ry'Awile muri Dubai. Cavuze ko yari yasohorewe impapuro zo kumuta muri yompi na Interpol ya Uganda. Izo mpapuro zisaba igipolisi ahariho hose ku isi gufunga umuntu mu kurindira ko arungikwa muri ico gihugu kiba cabisavye. Ubuserukizi bwa Uganda muri Emirati Arabu Unite
mu minsi iheze bwari bwasohoye itangazo rivuga ko amatohoza ku rudandazo rw'abantu abandanya kandi abategetsi ba Emirati Arabi Unis hari ico bakoze. BBC yamenye iryo tangazo rijanye n'ifungwa rya Mwesigwa. Amatohoza ya BBC yari mu ntara z'abagore babiri bato b'abanya-Uganda bavuze ko bagiye Dubai muri Emirati Arabi Unis bemerewe akazi ariko bisanga bafise amadeni bongera bahatirwa mu kazi k'ubumaraya. Hari abagore bavuze ko bari bazi ko bagiye Dubai gukora nko mu maduka manini n'amahoteli. Akazi k'ubumara nikemewe n'amategeko muri Dubai. Mwesigwa yarahakanye ivyo avugwa ko muri amatohoza ya BBC. Yavuze ko yafasha abo bagore kuronka aho baba aciye kuri bene amazu. Yongeye avuga ko abagore bamukurikira mu biteramo kuko yarazinanye n'abantu batunze muri Dubai. Amakuru yacu tuyabandanyirize muri Myanmar. Itohoza rishigikiwe n'ishiramwe mpuzamakungu ONU rivuga ko ryabonye ibimenyetso bitomoye vy'uko ingabo za Birmania zasubirije uducimbiri n'amazu y'abarohingya yasambuwe nazo mu ntara ya Rakhine muri Myanmar n'ibikorwa remezo vya gisirikare. Abantu barenga umuriyoni wo mu bwoko bw'abanyamuke ugizwe n'aba Isilamu barahunze ibitero mu 2017 kandi baracaye mu makambi abamwe abantu benshi mu gihugu kibanye ca Bangladesh. Ni inkuru ya Ambarasane Tirajane muva mw'iji rya Prime Ndikumagenge. Ico cegeranyo cakozwe n'urwego rwigenga rwo gutohoza kuri Myanmar